Tahu te ingoa o te kapa. I tīmata i te tau 2013 ki te marae o Tuahiwi. He akiaki ki a Ngāi Tātou kia mau ki tō tātou āhua Māori, kia mau ki ngā taonga tuku iho a ō tātou mātua tīpuna, ana, waiho ngā mahi a te Pākehā ki a rātou, whakamaua ko ngā mahi a ō tātou mātua tīpuna ki ō tātou ringa. I tēnei tau kua, me kī, kua marara, kua toro atu ki ētahi atu takiwā, Ā, he whakakaokao i ngā kaihaka me te kōrero kei te pūmau tonu ki tērā kōrero atawhai ki te iwi, nō reira, ka toro atu ki ā mātāwaka hoki. Whai au i aku whanauna ki roto i tēnei kapa, ā, kāre anō au kua wehe, ā, kei konei au tonu. Taku tino waiata ko te poi, nā te mea kāre tino nui nā nekeneke mō nā tāne, anō he waiata ātaahua hoki. Nā whakaritenga ke te pai, ā āhua roa, āhua nēnē, ēnari ā ke te oti nā mahi. Huihui mai rā ki te tuahiwi. Nā tētahi o ōku koroua i tō mātou taha rongomaiwahine ko Tommy tērā, kaha ia ki te akiaki i tana rōpū kia puta ai te wahine, te reo o te wahine hei reo wahine, ana, Ā, i roto i te whakaeke me tīmata taua waiata ki te reo o te wahine, me Waitī, me Tīoriori. Kei te whai mātou i a Ioi rā kōrero tuku iho. Kei reira ētahi o mātou pakeke, you know, ka kī mai, me pēnei, me pērā, nō reira me whai i tērā. Engari me hāngai ngā kupu me ngā mahi ā-ringa. Nō reira, koirā te taera. Mena kare pai, mena ka kawa ki a ratou, o ka tino, ka tere mohio matou, a, me panoni, me reka ake, me pai ake. Hei whakamahara ki a ratou ma. Kia kaitahu te tū. Kia mohio ano hoki to matou whanau, hapu, iwi, kua tu pau te kaha matou i tera Papatūwaewae. Ko te reo te take.